Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar buat para pejuang ternak Indonesia? Semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat ya teman-teman. Kita sehat, ternak kita sehat, itulah harapan kita sebagai peternak. Untuk kesempatan pagi ini atau kali ini ya, saya mau memberikan sedikit informasi tentang pakan-pakan kambing yang menyebabkan kambing kita jadi batuk ya teman-teman. Karena mencegah itu lebih baik daripada mengobati. Jadi kalau kita masih bisa mencegah, kenapa harus mengobati ya teman-teman. Jadi ini ya, biasanya kalau untuk kambing yang batuk itu 70% terjadi pada indukan ya. Kenapa 70% terjadi pada indukan? Karena usia indukan itu lebih panjang dibandingkan dengan usia pejantan ya teman-teman. Jadi kita ini harus teliti dan jeli tentang pakan-pakan yang bisa menyebabkan batuk ataupun menyebabkan penyakit lainnya. Jadi selain rumput-rumput juga ada rambanan yang bisa menyebabkan kambing kita ini batuk. Sekarang kita telusuri ke kebun-kebun ya. Yuk. Ini sebagai contoh yang pertama ya bos. Nah, kalau di tempat saya ini namanya rumput suson ini bos ya. Ini waktu zaman saya kecil dulu, kalau diusap-usap ini baunya wangi bos ya. Ini ampuh ini bos, kalau bikin kambing batuk ya. Nih, kita bisa lihat nih, banyak bulu-bulu yang sangat tajam ya bos. Tajam ini bos, di tangan aja nyocok-nyocok ini ya. Jadi yang seperti ini tidak bagus untuk dikonsumsi atau dikasih makan ke kambing. Nah, kalau yang ini makanan favorit semua kambing pasti doyan ya bos. Ini namanya bayeman ini bos di sini. Jadi kelihatannya ini bagus, memang bagus buat makan. Tapi kita harus teliti dan jeli ya bos. Kadang di balik daunnya ini ada uletnya kayak gini bos ya. Jadi kalau kambing kita makan, dia akan merasakan trauma terkadang bos ya. Ada mulutnya itu gatel, akhirnya kosot-kosot mulutnya itu ya. Diam jadi tidak mau makan. Di samping diam tidak mau makan, akhirnya menyebabkan kambing kita itu batuk ya bos. Makanya terkadang ada kambing yang habis makan kok diam aja nggak mau makan ya. Mulutnya dikosek-kosekin di dinding kandangnya itu. Itu karena terkadang makan namanya ulet bulu seperti itu tadi ya bos. Jadi kita ini harus benar-benar teliti kalau mau memberikan pakan ke kambing kita. Kalau rumputnya bagus bos, yang tidak bagus itu ulet bulunya itu ya bos. Nah, ini juga ada lagi nih bos ya. Ini bisa kita lihat ini. Nah ini seperti bayam juga ini ya. Ini kembangnya berwarna putih seperti ini. Nah ini banyak sekali ini ya, rumput-rumput yang berbulu seperti ini. Ini batangnya tidak bagus, jadi bikin kambing kita batuk ini akhirnya, karena banyak bulunya ini di batangnya ya. Ini teman-teman bisa lihat juga ini ya. Ini namanya rumput lulangan kalau di tempat saya ini sangat favorit untuk kambing. Ini makanan kesukaan kambing ya, cepat bikin kenyang ini ya. Nih, rumput lulangan ini juga sangat berbahaya kalau pada posisi yang seperti ini ya teman-teman. Ini bisa dilihat ini. Jadi biasanya di rumput lulangan yang masih muda ini ya seperti ini ya teman-teman tuh. Tuh ada bintik-bintik merah seperti ini ya. Tuh. Bintik-bintik merah ini adalah telur dari semut ya. Ini telurnya semut.
Jadi kalau dikonsumsi sama kambing, sudah pasti kambingnya akan mengalami yang namanya batuk ya. Ini jadi harus waspada, ekstra hati-hati saat mencari hijauan, nemuin rumput lulangan yang masih muda seperti ini ya. Ini biasanya tuh banyak sekali telur-telur semutnya ini ya. Tuh. Ini masih ada lagi. Ini kita pindah. Itu beberapa jenis rumput yang menyebabkan kambing-kambing kita batuk ya teman-teman. Jika bermanfaat bisa di subscribe ya bos, karena subscribe itu gratis untuk mengikuti perkembangan ataupun informasi-informasi terbaru dari channel Kandang Pink. Kalau yang tidak suka ya diabaikan saja. Ini sekarang kita beralih ke Prambanan ya teman-teman. Jadi tadi ini ada daun waru, daun kecil ya bos, untuk rambanannya ini. Nah ini ada kewannya seperti ini bos ya. Nah ini jadi untuk hewan seperti ini namanya kleper ini ya bos, kleper yang baru menetas ini ya bos, ini baru jadi ini. Jadi saat kleper ini sudah jadi kewan seperti ini akan meninggalkan sisa seperti ini bos ya. Ini rumahnya si kleper itu tadi. Ini namanya cabuk. Kalau di tempat saya cabuk disebutnya ini ya. Jadi kalau kayak gini dikasih pakan ke kambing, ini menyebabkan kambing batuk ya bos. Untuk kleper itu sendiri ya bos, jadi tidak hanya ada pada daun waru ya, bisa bertinggal semaunya sendiri. Ini kita bisa lihat daun jambu biji ini ya, tuh dari atas ya, bagus-bagus seperti ini. Tapi kita tidak tahu di belakangnya kebagusannya ini ya, ini seperti ini ya bos. Tuh. Jadi meninggalkan serbuk-serbuk putih seperti ini. Ini kalau dimakan sama kambing sudah pasti akan mengalami batuk ya bos. Jadi untuk kambing yang batuk itu tidak harus dengan sekarang diberikan daunan ini ya, yang seperti ini terus kambingnya langsung batuk, itu tidak ya bos. Jadi dia bertahap menunggu, tidak langsung instan. Makanya yang sering terjadi kambing batuk itu indukan, karena lebih sering mengkonsumsi yang macam seperti ini, karena usia indukan itu lebih panjang ya bos. Itu untuk rambanannya. Itu tadi penjelasan tentang rumput-rumput yang kurang bagus untuk dikonsumsi kambing ya bos. Kita harus teliti juga dalam pemberiannya dan juga rambanannya ya. Semoga bermanfaat. Tetap semangat, salam arit tidak pakai palu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.